Gio pagudpod naka-alerto ka naman iti Bagyo Owan. Inteman apo iti tutok bagyo kadigiti agundaway manipod met apo ditangay pagudpod Ilocos Norte with Idol Dennis. Bagyo IFM News Special Coverage. Idol Dance, come in. Nakasaganan ti gobyerno lokal ti pagudpod Ilocos Norte ti agdali nga apekto ti Super Typhoon Juan nga sumangbay into no Biyernes o no Sabado. Naman na ti NDRN kesa isasagandan dagitay pang-rescue gadget agraman kadagitay Bacol Center nga mosar en kaso nga dinagdag iti panawen. Una ni Mr. Pedronan, Henry Pedronan, ti NDRN, kang ron na magbantayan iti coastal area, iti kawigpod, napupal ng iti pangta, iti storm surge, nakasporigan, pumigsa iti alon, iti baybay. Iti agamakit na paganad, kinabagaanan, dagiti gintik, iti baybay, iti hindi pa naglagta, kada iti pagtringan, ti posible ng angin, kaya kami ko sa hangang bagayag, dagiti agalbak, ken na dadyo mapay, nabagaan pa, iti taga-barangay Balawi, ken ada iti barangay Kaunayan, presin, iti posible nga truck iti pag-as iti bagyo nga sumangbay iti Northern Luzon. No pa ang iti specific lugar iti ilanad iti pag-asa paglantulan iti bagyo awan iti sila anad segon iti mayor para pelang kalato preparedness iti NDRM iti iliti pagudpod Ilocos Norte. Malaksit iti pagudpod ang nakasagana pa iti iliti Adams, Bangi, Burgos, Pasulukin, Agramang Baraken, Kristanten, iti Siyudad iti Lawag, kabuta posible nga nalawat sa kupan iti Super Typhoon na uwan, masumangbay iti masungad na aldaw. Iti agdama, kaya't nalulan ti panyampo na, iti ayak na napaset iti Luzon, nga iti agdama, kaya't awang pa iti marit na, ngayon na panagtudo, uno na pigsa na amin. Damag palang manigod iti pagudpod, Idol Dennis Salipio, Tatak, RMN.